Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy, Joshua. Biaceihtu, Ruth, Samuel pakhat pe hi. Samuel pakhat pe hi. Charna pakhat pe hi. Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Sam, Phungphung Phungchimtu, Sangha, Isaiah, Jeremiah, Janakha, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonaiah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Aka, Zechariah, Malachi, Biakam Hlun cauk 39 Kan ngei. Oh, thiam te khai. High five. Tiki bike nung ya da. Ya ta nan pe ti lo ma. Okay, telephone ka bye bye tu ne. Bye bye telephone. Bye bye. Ya is da. Mm.